Ringhpouc khou swan o kandih kapwm, neihlana Ringhpouc ta kalum o, neihlamei lu swanna kama khou guang o. Ringhmei lakaeng rui aniu tuang service duan zayloumei sw diu. Sei hei reyliangmei khou Ringhpouc Ravguangc rui tingzin gaymei, Sunday tingzin gaymei aniu kalum kariu dat khang kaganv lan cham khang tiiloumei Kaipouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Asei tuang service duan khou lui makmei ata ni atuang leader swmei pastor khatni atuang leader swmei nunc ruina zaylou khang saloumei khou sei rui, sei khou ai ruina kumna zaylou pun the. Service duan ta ai rui kumna katina highlight sw kailou ni e. Aniu khang pri phungc guanglou nimei rui aniu tuang uza Gaychaeng Sui Gangmei, Ruangmei Bible translator, BSI kamei rui pri tei phungc guanglou puni. Topic tei rui Introduction to Third John. Heikumna opening prayer tei aniu tuang deacon, former deacon, Mister Ditanang Pamei, kamei ruina opening prayer tei laalou puni. Special song tei Mistress Azi Julia Panmei kamei rui guang laalou puni. Kumna mathangc da khou scripture reading tei Singkhiu Khualiu Panmei kamei rui laalou dat puni. Heikum kani thei aniu tuang pri tei aniu tuang uza ruina phungc guanglou puni. Kumna luai kaimei ganv khou pastoral prayer and benediction tei aniu tuang assistant pastor Mister Tasinang Panmei kamei rui laalou puni. Heikum kani thei tau hei service duan kahouh khang aniu tuang former deacon Mister Ditanang Panmei kamei rui guang laaloumei sw kadi tho. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kazauzian daihmei Ravguangc, tingpuk kandih daihmei Ravguangc, suaihiam zauzian Kaipouc, nang hymdaih kaluloumei sw kan diu. Nang tuang zauzian lungc khou kum 2020 kum September sw sinai, sei na Pou Jisu Khrista tuang hymdaihmei tuang tingmik, ringcthau kamei tingmik, aniu guay khang thaengmei tuang tingmik swna, kalummei tingmik swna, thanmei tingmik swna bammei tingmik khou, tingzin tuang service tei gayna zalou pum khang ta, khamnamei tuang azu tiipatlou mak na, tiguang tangclou pum khang ta thuanc ku the. Tau aniu guay tuang kalummei tuang, nang lay khou share swmei tuang, nang ta thuanc kumei tuang, dam azu tuang program hei sinthau puni the. Kummei khwang ding khou hei Poubauhmei Ravguangc, guang bammei, nang nac nunc guay tuang lauza nunc guay tuang bangc silou the. Heipu tuang kalumpui bam guay ni nang bangc silou dat guay the. Aniu ganv guay ni silou dat guay the. Heipu tuang program lungc khou, service lungc khou, gospel lat share sw ni aniu guay tuang oja tuang ni bangc silou e. Scripture palou nimei, nang nac nunc tuang bangc silou e. Benediction kalumlou nimei, ai khou ruina benediction laalou nimei kalum pou nunc guay tuang bangc silou the. Ta kani mi duan guayna nang suaihiamlou pu tho, zalou pu tho. Nang tuang maengc than zalou lungc khou, tau kahow kathan, luaimei nganvna gayna zalou pu o. Akhatni nang tuang zauzian lungc khou, nang tuang gospel salou pu khou, lu sualou pu khou, scripture pa pa khou chuloumei guay ruina nang hym thuanc bam di khang, akhatni lwmmei panty, tan thau bu, gay thau bu, tin bu sw di khang, neihlamei panty sw bam di khang, akhatni thow kummei ringh bam lou tuang bam pu khang, ringh bam lou tuang bam di khang, ringh bam lou tuang bammei nunc kalun ranna, nang tanzian ranna, Poubauhmei, aniu panty san san lungc bam di khang, akhatni nang na guangna katuang khwanna lungc bam lou dak khou, aniu guay nang hym tidai khang, nang tuang gospel tidai khang, meic kathuic lungning khou, ningchang bam tini, taanv swna bam tini, chaengzaylou bam pu o, taanv swlou pu o twna neimei tuang the. Neimei khou hei, limakna bangc ruina, pathimei phaan khou, Pu Ravguangc khou, suaihiammei Pu Ravguangc khou suaihiamlou pu khang, Jisu Khrista zanc khou na kagualou the. Amen. Kandih khou gaymei azu laatow khang, lungc gaymei panty kakhang karamna, nzianmei riang guay ta sw tatlouna, kharui khat ta zauc zina lungc kan the. Chuzaenghmei Jisu nang hamhna, kandih khou zianmei guang dat pu la khe. Nzianmei Jisu. Kandih tuang ryanra mei ni pat bam the. Nzianmei guay ni mankei kan tuang the. Zana guay tuang nzian mei ni luai kei kan. Puipu guay tuang nzian mei riang ni luai the. Chuzaenghmei Jisu nang hamhna, kandih khou nzianmei guang dat phu lak khe. Nzianmei Jisu nang hamhna, kandih khou nzianmei guang dat phu lak khe. Nang rui rui lung sui, nang ma chwn ni tuang, nang louna Apu Ravguangc Jisu khou, karam nzian ta pou, run ta thui di khou, simei guay ta lau ganv khang karam khou, chuzaenghmei Jisu nang hamhna, kandih khou nzianmei guang dat phu lak khe. Nzianmei Jisu nang hamhna, kandih khou nzianmei guang dat phu lak khe. Asei aniu Bible bam king samlou khang kathumhmei John 5:6, 3 John 5:6. Latpy, zia ta thuanmei, kungna nzianmei, nang rui chana puna nunc ginga swna guangmei nunc khang swsuina swlou bammei hei lwmnuhmei taanv e. Kaniw rui mi khou hei guangna nang ramzian tei phuamling khou raclou the. Kaniw tuang saengtat khou tei Ravguangc rui pianlou nuhmei thiak khou kaniw ta nkhavlou tio. Mi hei ringhmei Ravguangc latkaeng e. Swlou theiloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw di. Sei kathay ta khang hei kathumhmei John lam khou kathay khang the. An introduction to 3 John. Thow rui hy tuang cho? Mi kathumhmei John hei thow rui hy tuang cho tu e tu thei, meic guayna rui na lamei hei traditionally John, latdiutatmei John ta rui na hy tuang e twna kumna la e. Kumna cho tiki thu, Bible khou zauc e tu thei, gurap tu khou kathumhmei John tuang akhat khou ta ganv thay ai rui twna sa puni. Kum tina sei aniu rui na samei ganv khou ganv thay rui hy tuang e, ganv thay akhat rui hy tuang e. John kiu ganv thay swna kamei address sw tuang e twna kumna la khang the. Ganv thay twmei hei sei New Testament ramh mak thei Bible khou tabui kumhna la bu cho tiki, ganv thay hei tingkum gaymei, tingkum gay kumei, alau ramh makmei. Kumlana kamei hei meic nunc ding khou ta kapy khat swmei. Kummei ti hei ganv thay twna sa e. Ganv thay, elder twna Bible khou samei hei reyliangmei howmei thu, Mousi rui na tazikramv khou Israelmei nunc ta nduangna tat bammei ganv khou tei, kata taanc duang khang, khatnina meic kangdai ti hei chaengzaylouna bam khang kapahloumei ta how e. Hei tw ruina elder hei kapa reyliangmei ta how e. Hei tang tei intertestamental period, Babylon thangc nimzay kaimei ganv khou ta ni elder hei ramh ta ganv thay hei naina kaniw tei hei singlou bammei nai khwan e. Hei tei luai datmei ganv khou Sanhedrin, aniu khang sa ta pey kai khou hei ganv thay nai gay e. Ganv thay nunc ruina pey khou ta guang kariu tuang the. Kumna hei niw riak Israelmei, Jihudimei riak khou thu ntumei kazauh mak bam khwan e. Kum twna sei ganv thayna sa e tu thei, nganvmei, tingkum naimei, meic guayna ruina kapy khang kapahloumei ganv khat twna kumna sa tuang e. Kumna ganv thay nunc rui kariumei pey bam khou tei, maansei 701 ruina constitute sw e. Jerusalem khou tuang pey kai ta maansei 701 e. Kummei zat ki Jerusalem ramh makmei Israelmei nunc tuang kaidai kaidai thangc tei pey khou ganv dai ruina kariumei hei maansei 23, 23 ruina kumna kariu e. Kumna kaganv khat khou tau elder ganv thayna kau bammei tei hei rabbi twna kumna kaulou datmei ganv nai khwan e. Kum tina rabbi twmei le ganv thay twmei hei khiana hang mak e. Tiki asei aniu tuang zuk khou sa e tu thei, ganv thay twna samei elder twna hymeipu ruina karana kati hei kau bammei hei asei khang sa the pastor kummei. Aniu ta saengzay bammei nunc kummei ti hei, phuamling ta zauc bammei nunc kummei ti hei ni kumna sa tuang the. Kum tina kapumtan nai kanmei, meic nunc ruina lwmnuhmei, meic nunc ruina suangcloumei pum akhat ruina hymei tuang the. Mi third John ha thow khang hy tuang cho? Ai kalingna nzianmei Gaius khang hymei. Bible rui nthan thiak thianga gurap tu khou verse 1 khou ta kumna how the. Mi hei ganv thay rui hy tuang e, Gaius twna sameipu khang hy tuang e. Gaius twna sameipu hei kumhmeipu cho tw tiki, church kazanc salou makmei unnamed church. Church hei kumhmei phuamling twna phuamling zanc sa makmei tuang phuamling khou member gaymei ramh tha meic nunc ruina lwmlou nuhmei member gaymei khat bam guay khwan e. Kum twna kumhmeipu Gaius khang ta hy tuang e. Heipu lam khou hei baihmei Bible bam thangc zauc e tu thei Paul ruina duiluploumeipu bam khwan e. Heipu hei reymei Korinth 1 tuang 14 khou ta zauc e tu thei kati hei Paul ruina duiluplou khwan e. Kumlana Rom 16 tuang 23 khou ta zauc e tu thei kamei hei phuamling kaibangpouc bam khwan e. Kum tha thu mipu hei Paul ganv khou ruina nina meic lwmmeipu e. Kumna meic nunc ruina lwmna ning singkhiuna ning sui bammeipu bam khwan the. Kumhmeipu khang ta sei ganv thay John ruina hy tuang the. Tabui ganv khou 70 to 100 CE hei zaeng khou hy khang e twna kumna lwm e. Ephesus khou ruina hy tuang e. Tabui kum bammei ganv khou ramh tha tabui sw bam tina hy tuang cho tw e tu thei, mi tuang kazanc salou makmei tuang phuamling khou tei Gaius hei member swna bammei tuang phuamling khou tei hei ganv khou ta thu evangelist missionary nunc gaychamv dinhmei hei ruanna kabam khat khou rui kabam khat, kailuang khat khou rui kailuang khat, phuamling khat khou rui khat khou kumna ruanna preaching swna gaychamv hei dinc tanmei ganv khwan e. Kumna tat bammei nunc ti hei laalou zihmei, laalou mumei kapy akhat phuam mi phuamling khou ta nai bam khwan e na. Gaius ruina members bammei tuang phuamling khou tei kapy swmei akhat, kazanc ruina Diotrephes twna sameipu rui, tei evangelist nunc missionary nunc gaychamv dincna guanga ziplou nimei nunc, hei nunc khang tuzang khang tiilouna sw bam nimei phaan tei mipu ruina thui akhang lana lamu lana bam tina kum bammei ganv khou tei sei John ruina hy guang tuang the. Message kiu tabui ta cho? Kummei tu thei mi third John tuang book khou aniu khang salou nimei ramh gay tu thei, gaychamv message kiu tabui cho tw tiki, reyliangmei khou huat chakmei, huat chak thaymei. Tau hymeipu rui, Gaius le, nang cham khou aniu chu the. Khatni aniu chana puna nunc nangniw zat thangc kumna ruan ta lana guang datmei nunc rui, nang lam khou sa suilou e, nang lam khou dinc suilou e. Kumna nang lam khou aniu neihla bam tuang the twna Gaius tuang huat ta chakloumei twmei hei John ruina, kalang akhat khou ruina padeih lang khou ta how puni. Kathumh khou tu kumna sa e, aniu chana puna gaanvsaekc guangna nang nchumhmei khou lwmnuhmei swna bammei khatni nang nchumhmei khou lungc bammei cham tei raclou pwkhou akhang mpeyna neihla e. Evangelist nunc, missionary nunc, preacher pang, kumna taguangmei pang ti hei mi sa bammei Gaius rui thu kakai khou tii bamlou e, hei nunc ti simrui swlou e, titu tizanglou e. Kumna simrui sw suina riu chuiloumei cham, nang thu lwmnuhmei sw bammei cham ta aniu chu e twmei hei huat chakmei tuang cham hei reyna kumna tii guang tuang e. Nang kumhmei Demetrius cham ni chu e, twna huat chakmei tei John ruina sa dat di e. Aniu thangc bammei ki nang rana ni ramh mak bu e, Demetrius twmeipu rui nina kumna latdiu tat chuina riulou chui bammei cham chu e, nangniw gay, nang nei gay bammei cham tei aniu chu e twna thunc kuloumei, katiuloumei, huat chakmei hei reymei khou the. Kaneimei khou kamei rui kumna sa e, nang sw bammei hei nchumhmei hei de. Ganv thay akhat ruina tau Gaius ti ha, nang sw bammei hei nchumh the, na approve swloumei. Nang taanv bammei hei nchumh the, kumna riulouna kummei nunc ta simrui swlou bam nin the, kummei nunc ti hei laalou bam nin the, thui akhang a, thui ganv bam nuh mak khe, nang samei, nang taanvmei hei nchumh the, approve swloumei, pumtan tiiloumei. Mi hei kaneimei e. Kathumhmei khou, nang kumna taanv bammei, lwmnuhmei Demetrius nai the. Kumna Demetrius le nang nei hei colleague swna, khat khat khang pumtan tiina kariuna taanv bam mu de, taanv chamna taanv bam mu de twna saloumei hei nina message gaymei khat the. Taanv kariumei, lungning chammei pang, like-minded pang, taanv taanv chammei kumna mu de twmei hei kathumhmei khou sa tuang e. Padeihmei khou, kamei rui kumna sa e, nang bumaengh luan khou kumna lungcgutna tarina sw bammei cham ta chu the, hei tei kumna nang pumh gay bam mu de twna samei hei padeihmei tuang message re. Gaius le, Demetrius le, aniu Ravguangc nac swna bumaengh chaeng rina bammei na ramh the, pumh gay rarih gay bam khang karam mu de, pumh gayna bam nina thi de twmei hei, hei lam khou nina padeihmei swna kamei ruina kumna sa tuang e. Hei tei verse 1, 2, 3, 4, 5, 4 nganv khou ta kumna how puni. Kummei tu thei, asei mi tuang dui kanmei tuang Bible text, chapter akhatnamei tuang text khou ruina aniu laa panuhmei hei tabui cho tu e tu thei, aniu hei nina huat chak thay nin he. Meic rammei tuang huat ta thay nin he. Thuanc kulou thaymei, katiulou thaymei, mi hei phuamling khou na ramh mak ge. Anei nowpu kakhou huat chak thaymei, na nunc taanc suilou pum ganv khou thuanc kulou thaymei, chana puna gaymei nunc ta thuanc kulou thaymei, kaigay kaining ta taanv taanc chammei nunc ta, khatni sei phuamling khou aniu tuang leader nunc tuang huat thaymei, aniu tuang member nunc tuang huat thaymei, mi hei, mi tuang para hei sei la khang kage nai the. Kaneimei khou, aniu rui diu gay bam nimei kiu Bible rui samei kumna, singtuan khou naimei tuang kaidai tei tabui kumh mang kap ngam ma cho na samei kumna, asei Demetrius kanei Gaius tuang taanv gaymei hei meic nunc rui kumna guang poulou tuang de, ganv thay khou ha, John khou ha. Aniu tuang taanv gaymei ni kap ngam mak ge. Tau taanv si taanvmei Diotrephes, heipu lam hei ni sw muay di the. Taanv gay taanc bammei lam ni sw puni, nang taanv si talou tini meic nunc rui sw puni, meic ram rui thay puni. Aniu tuang taanv hei singtuan khou naimei kaidai kap ngam makmei kumna aniu tuang taanv gaymei taanv simei hei meic nunc rui how bam tuang de. Kum thena, mi khou hei aniu kakhan khang nai tuang the. Kumlana approve swloumei nina kage naimei the. Kapui le, nang kumna sw bammei hei nchumh he. Kapu le, nang kumna sw bammei nchumh he. Member nunc, nangniw kumna bammei nchumh the de. Arammei leader nunc, nangniw kumna bammei nchumh the de. Approve swloumei mi rui na pumtan tiilou tuang de. Rey reyna aniu lungning khou na rilou tan tan bammei khang suang, aniu lungc kariuna taanv taanc kariumei hei khat khat ti hei approve swmei, nchumh e, nang sw bammei nchumh e twna swmei hei kage nai tuang the. Kumlana, padeihmei khou, Gaius kummei ha, katuang syandui phungc patna, titu tizanglou bam khang the. Kamei zi, kamei zip nimei zi tei, meic nunc khang tiipatlou bam khang the. Kahu nungc Paul ganv thangc rui na, kum bammei ta how the, sei kum bam the. Sei hei, aniu zu khou hei church rui na phungc pari kan tina, charai kai rui phungc nam bam nuh e tiki, tabui thiak khou aniu kumhmei ti hei simrui swlou bam cho tu e tu thei, asei mission and evangelism khou, church building khang, ramh ta kaigay kaning khang, swthuilou bammei nunc khang syandui tiipatlouna bammei hei, sei Gaius rui na, titu tizang a laalouna ziplou, tiziplou bam kum tuang the. Kum the nangniw mission and evangelism tuang donor sw bammei, regular donor sw bammei, ramh gay tu thei, kage nai naimei ganv khou tei meic rui thaylou mak se phungc patlouna taanc bammei tuang taanv hei, sei Gaius rui taanc bammei tuang taanv kum tuang the. Mi ti hei, sei ganv thay pu rui nchumh the de, nang tuang taanv gay cham tei, aniu chuna bam e twna samei kumna, aniu tuang taanv gay hei, kumna, huat chaklou bam tuang the, meic nunc rui thaylou bam tuang e, Ravguangc rui thaylou bam tuang the. Panguhmei khou, aniu sei hei phuamlingmei na swna bammei, leader swna bammei hei tabui kum bam tu cho? Diotrephes kiu bam, kiu kum bam tu cho? Laaloumei phaan khang athung tuang rana, kummei tuang bam khou tei aniu sei ding bam tu ni, sei phuamling khou na ramh mak ge. Kaikhunc khou nang rui na, puipu rui sw pat tuang guay tei, pumtan tii bang bammei allow sw bam tu cho? Na nunc rui na, gay nimei tuang swmei khou tei, na nunc tuang pumtan tii maekmei nunc sw bam tu cho, puipu nunc, aniu tuang kheiliak khou rui. Asei kakhanh khang na e, aniu tuang phay ding, nang tuang phay ding hei, Diotrephes kiu kumna, problem swna, sw bam tu ni. Bible rui samei hei mipu hei kapy sw nimeipu e na ni sa e. Saramna sana, sa kasimei e twna sa e. Evangelist nunc, missionary nunc, guangmei nunc ti hei, sisimei lan thiulou lana sa kasina bammeipu e na sa e. Kummei tuang lulung khou ta bam e tu thei, kummei nunc ti hei lu khang, kummei nunc khou ta rui siksin thay la tho twmei hei, salou nina Gaius khou hei, hi guang tuang the. Aniu hei sansimei nunc e, kummei tuang kheiliak khou tei, sei bam khwan e tu thei. Charukmei khou, Demetrius, mipu hei, huliang khou pading a kazam, pau pauna taanv taanmeipu ramh mak ge tiki, kathei thangc mpeyna meic rui thaylou mak khou dumeipu the. Gaius twmeipu hei taanchuimeipu the, kahu pading the, kathei thangc pumtan tii lana supportive swna taanc bammei hei Demetrius hei. Heikumhmei hei kage nai tuang the. Taanv bam guay, phuamling guay khou mi kumhmei hei kage nai tuang e. Asei kum khang, nchumh the de, nang nei sw bammei kum nina the de. Meic guayna rui kahu pading khang ramh mak ge. Pading bammei tei hei pumtan tiina bammei ni kage nai tuang the. Mi kumhmei tuang character pang ti hei, asei huat chaklouna, saulouna, identify swna, approve sw tuang e. Sei mi nunc ding khou hei, nang ai hei bam e tu thei, aniu san gaymei the kum kho tu tuang the. Khamhliangmei khou, sei huat chang chamlou the, katiu chamlou the, mbaanv ram khou sini, kum bam khwan e tu thei, nzianmei nunc le aniu, meic rui thaylou mak ti kumna bam sini, nang tuang taanv gay, atuang taanv gay ti hei Ravguangc rui na chaklou bam tuang the. Ravguangc rui nang khamh pi nungc kiu, suai mak kadaeng khou guang pi nungc kiu, nang chumh hei de, nang kumna taanvmei ta aniu thay bam e, nang paan khou rui kumna sustain sw bam tuang e twna, nang tuang taanv gay tei nkhamh pi nungc kiu ni, Ravguangc rui na masalou puni the. Taanv chuyna taanv bammei nunc, aniu neihlana mbuna taanv bam khou, aniu lam khou chakna bammei nai tuang the. Kumna nang ai kumna taanv chui bam tina, kandih ram hei meic lung pi bam sw bam tuang the. Kai katin bam lou kho twmei hei kumna kariaklou tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Thuanc ku e, hymdaihmei tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei ringkhalou paan ruina, kapi kandih kanamv khou hei, aniu maansei ti hei, nang lwnluina, damclou lana, nang rui kandih maansei nunc guay ta nzianpui zaeng rui, nang nac mpouh khatnamei ta tikeilouna, kandihmei guay ta thuak patlou khang, Jisu Khrista ta tiipatlou, aniu maansei na tuang ryanra guay akhang chamclouna, theih pi nganvna, akhangloupui paan rui, nsei cross khou theiclouna, paapri ta theihmei Seitaan ri ta ngamna ringcthaulou datpui paan rui aniu nang nac sw towpui tuang the, nang ta thuanc ku e. Kum khwan sini hei pi kandih khou hei, kapiang kara rui padikpui kandih, nthiam chanmei rui padikpui kandih khou lungpui zaeng khou ruina, ntaw maansei na tuang panty khou pingrauhpui tuang mpeyna naina lungc a bam e. Kum khwan sini nang rui nzianlouna sei nganv aniu ta kadatlouna aniu panty tinailou bam khang ta thuanc ku e. Ringc bammei panty da khou Ravguangc hym thuanc lana, nang tuang zauzian saki swna lungc bam nuh khang, maansei guay khou nang tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei tiilou pu diu khang ni huayneipui tuang e. Kandih maansei panty hei, neih khat thu aniu galouna tat puni de. Tiki ringc bammei da khou Ravguangc hym khang, lungc gana lungc ngam khang, lianti gaeng chuna lungc khang ramh ma. Tiki Kaipouc Khrista hym khang, taanv bam sa bammei taanv guay hei Ravguangc hym khang e twna, Ravguangc zau zauna nchumhmei ta phu lana, ding ngammei panty khou lungc khang, nang ruina nkhalou o twna huayneipui tuang e. Maansei na tuang suanmei guay kuaklou, tiki nang tuang zauzian rui aniu ti hei kadatloupui paan rui sei nganv ringc bam tuang de. Maansei na tuang khuay guay tei nang rui dandi tei thei maansei ringc bam ngam lak ge tiki, nang rui kadatloumei paan rui, nzianloumei paan rui, aniu ringc a bammei tuang e. Mi khou hei, kandih khou kamei kamei rui karapmei, thowkumhmei ruina business swna bam e, thowkumhmei ruina government service swna bam e, thowkumhmei ruina social worker swna bam e, political leader swna bam e, kathau kathau bai baina tana bam, ravchap tuang khou tana bammei, pastor deacon swna bammei, khatni missionary swna bammei, kaguay tei ni nang baanc kasiloupui tuang e. Kamei kamei rui taanv bam taanv bammei tuang taanv bam hei Ravguangc tuang taanv e twmei, nang ta zauna ningthukna, languaymei ni, political khou bammei puni, social worker sw bammei puni, government service sw bammei puni, contractor sw bammei puni, kathau kathau taanvmei guay, ravchap khou taanv bammei pastor, deacon, missionary, evangelist twna ramh ma, taanv bammei taanv guay Ravguangc tuang taanv e twna nang zau zauna nchumhmei khou taanv ngam ma lungh khang ni nang rui nkhalou o twna huayneipui tuang e. Ntaw ganv hei thungmei swna, hei pi kandih khou hei COVID-19 sa bammei tuang pian hei mpeyna patna, maansei ching a ramh ma lak rui kasing phuna thei bam e. Kum khwan sini, nang rui nzianloumei paan rui maansei gaymei thei tigay la bam e, thuanc ku e. Kaipouc Ravguangc, tat kanmei tei tat kan the tiki guang dat nimei ganv khou, Kaipouc Ravguangc zauzian paan khou ruina, hei pi kandih hei nchunzaekna lungc dat nuh khang ni, nang rui nkhalou o. Ntaw hei pu ni phungc patlou lana, tii kahowna ni bam the twna chu e. Kandih kaguayna khou, hei pi tuang pu hei nzatlou lana, akhat khat kai talou kalu dat, ravkai ku kariu dat, charuangc kariu dat, kandih khat khat kandih ngin kalu datna, tat dat bam nuh khang ni nang rui nkhalou pu tho. Ntaw hei kakandih lungc khou swna tu, tat kalana bam e. Mi khou hei, kauh khou samna bammei, na khou pakna bammei, dui ru khou tatna bammei, dui bangc khou tatna bammei, kataanv bam bam baina tatna bam gaymei guay tei ni nang ruina kadatlou gaeklou pu diu khang, nang zanc khou huayney e. Ntaw ganv hei aniu nac nunc pang chabuan nunc, aniu towna nunc, nthiammei daihmei kaguay tei ni nang baanc kasilou e. Kaipouc Ravguangc zauzian paan khou ruina, kaniw ruina taanv bammei tuang taanv guay hei, Ravguangc hym khang, puipu nunc, poupey nunc, tat ngam kan sini api kandih khou kaipouc sw lin dat nimei, leader sw dat nimei kiu kaniw the. Nchamna nunc pang ta nang baanc silou tuang e. Kaniw guay tuang panty khou, taanv bammei tuang thay pat thei pat lana lianti gaeng chu khang na ma, Ravguangc hym tidaina lungh khang ta, lau nunc guay, chabuan guay ta nang baanc khou thukna silou pui tuang the. Kaniw panty nai bammei ruina, pumtan, tan karena bammei, khatni kaniw khou titatlou bammei, tiheilou bammei, tithaylou bam guay, Ravguangc hym khang e twmei lungclou lana Ravguangc hym tidaina lungmei towna nunc sw khang ni nang tuang suaihiamlou pu tho twna huayney pui tuang the. Puipu poupei kaguay ta ni pum gayna lungna ramhna panty lungsingna lungh khang ni suaihiamlou pu tho. Ntaw ntaw hei aniu kandih tuang lat, Nagamei lat hei kaphiatna bam khou hei ni kathiak gaymei khou lat hei luai nuh khang ni khalou o. India le Naga kak khou ni chuzaenghmei luai khang, Nagamei le Nagamei kak khou ni chwn chamna kaphuang khatna puat lana lat hei luai chuyna luai nuh khang ta nang rui khalou o twna huayney pui tuang the. Nsei hapta dak khou nang rui nzianlou paan ruina aniu gayna guanglou the, guang dat nimei Sunday guang dat pui nganv nang rui gayna zaylou pu diu khang, aniu ta kabamv kathuic, kaganv kathuic kadatlou bammei Ravguangc, ngamv guayna kaipouc Nazareth Jisu ni guay kalum manei e. Amen. Hei sei tuang service duan gayna zayloumei Ringhpouc ta daina thuanc ku e. Heikumna sei hei pri raloumei aniu tuang uza khatni kalumloumei aniu tuang pastor khatni service khou guang kazauhloumei guay karuc khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu khatni chulouna bammei, nkinglouna bammei pi tuang online khou kazauhlouna bammei guay khou ni Ravguangc rui suaihiam gayna swlou tiiloumei sw diu o. Thuanc ku the.